Berjumpa lagi di channel DBM. aku Andini. Aku Andini dan itu boy. Bang, ayo naik sepeda bang. Halo, ini siapa nih? Mika. Mika. Mika kelas berapa? Mika. Ayo kan naik sepeda nggak? Naik sepeda. Udah biarin. Mika lagi ngapain? Lagi main hujan-hujanan. Seneng nggak? Iya. Ayo, udah jangan urusin. Naik sepeda. Naik sepeda. Mau kemana kan nggak? Pokoknya Jangan pakai otot dong. Ayo, abang, pakai sepeda. Seru banget. Seru nggak kak? Hah? Halo abang, meluncur ya bang? Go! Berapa menit? Nggak, kakak. Abang belum ngomong. Seru nggak? Seru nggak? seru. Seneng nggak mandi hujan? Abang ngapain ya? Main sepeda. Naik sepeda. Sambil mandi hujan. Tadi kenapa? Jatuh. Sakit nggak? Kuat ya? Main lagi nggak? Tadi banyak geluduk nggak bang? Nggak. Dadah gitu bang. Dadah. Ayo dadah. Temennya siapa? Temennya namanya? Mika. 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 Kakak mau kemana lagi kak? Main sepeda. Belum mudahan. Seru lah. Seru lah. Saksikan terus bilang. Abang. Kakak. Saksikan terus gitu. Saksikan terus ya. Kita mandi hujan. Ketika mandi hujan. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe, komen, dan share. Teman kalian dadah. Nonton terus. Nonton terus. Bang. Oh ya. Oh ya bener dikejar hantu. Muternya di sini aja, Kak.
Muternya di sini aja. Abang, dingin nggak bang? Masih kuat. Dingin segar. Udahan belum? Belum. Lanjut lagi. Nonton terus guys, yuk. Jangan jauh-jauh. Hah? Udah. Pause. Dadah. Udahan dulu. Udahan dulu. Nanti hujannya Dingin. dingin. Jangan lupa Minum air hangat Jangan lupa minum hangat. biar nggak sakit. Biar nggak sakit. Jangan lupa juga Jangan lupa juga tonton terus tonton terus channel BBM. lihat ke kamera dong. Jangan lupa Jangan lupa subscribe. like, dan komen. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dadah. Matiin mas.